O jorao chini sir TTADC haphangni chini sir MDC Rajeshwar Debbarma bai chwng malaikha, o jorao chwng sani khuktwi thaitha thaini kok khwnalainai chini World Indigenous People Day ni salo bomo hai rok khatungjak obono twi chwng sani khuktwi khwnalainai. Tini mo sal chini hayung gwnang gwnangwi chini Tripura hasteo khe chwng Bubagrani twi dulumkhe chini ADC no authority bai ADC government tini chini state capital Agartala o belai khe naithok, belai kheno rong bai mwchangjak, chini bibhinno colorful chini cultural tradition de dress bai attire tongo, abo twi chwng jotono o program o success khainani bagwi khatung khaja khe phailaijak chini Tripura hasteni joto Tiprasa rok, chini je community tongo, aborok borokni jar jar cultural attire twinai tini mo program o participate khlaijak. Sobse tongsongmani kok wngkha chini community head rok bo oro borokni rwchapmung mwsamung twinai, different chini je Tiprasani je color, je fabric, obono tini oro phunuknani bagwi lam botok himungo phailaikha. Akar chini kwbangma distinguished leaders rok, chini Honorable CM, Chairman, tai Honorable EM, former CM, former Minister, former MLA, MDC, EM, tai chini joto MLA, MDC rok bo haino tini mo program o involve wngjak ebong oro participate khlaijak. Ani bagwi alaida chini tongthogo sal, jehetu globally chini International Day of World Indigenous People, obono mark khaini to commemorate obo 9 August, abo annually no observe khlai tongo 9 August o. Chwng bo haino Tiprasa rok tini mo salno tongthogwinai chini right, chini odhikar no chwng fight khainai teibo stronger khainani, chini thansa no teibo stronger khainani, chini cultural heritage identity no chwng preserve khainani, chwng live khe tongnani bagwino mo program. O program chengsaka Agartala ni jabuk Circuit House simi chengsaka mo lam himbotok, aboni pore Rabindra Bhavan no mul jeta asol je tinini je event aro songchajaknai, aro bo haino chini cultural mwsanai rok boni jar jar costume je live show rok khlaijaknai. Hambai. Sir, ta kaisa hayung ha bwsani salo nai tongnai lukurokno tamo kok kwchana muchung? Nai tongnai lukurokno mo sal belai kheno significant. O salno chwng bisi brum brum no chwng ma palainai. Chini o hayungo chwng je kaisa o hani asol malik, o hani asol owner, chwng chini mwsamung, chini odhikar ni bagwi chwng khorang tisanani, fight khainani bagwi chwng teibo bwskang salo thansani bisingtwi chwng choba ma khainai. Abo internationally, globally obo palai tongo chwng hai. Chini kokno chwng rokha ma khainai, chini chumungno chwng rokha ma khainai, obono chwng jotono chwng khel ma narwknai, chwng ma uansuknai. Hambai. Hambai, sano belai kheno hambai, hwnkhe chwng sani khuktwi srai srai kheno khwnai mankha tinini o sal chini belai kheno nangkukmani sal. Chini Tiprasa rokni bagwi belai kheno nangkukmani sal, tamni hwnkhe chini siri siti, chini hukumu mukumu rwkjak, kanmung chumung kanlaiwi chini 19 tribes eba 20 tribes dophani bororok, nini Kuki hindi, Jamatia hindi, Debbarma hindi, Riyang hindi, Mok hindi, bebak bosongni lukurokno tinini o hayung ha salni dino ba salo phaiwi naithotok khlaiwi rally ni bisingtwi khlaiwi tabuk chwng him botokni bisingtwi himwi tonglaio. Phaidi khe tei bwskango chwng nailainai, bwskang phaising thanglaiwi teibo dal bidal naithotok ni bisingtwi chwng norokno phunuknai.